Türkiye ile ilgili yayınladığı olumsuz haberlerden bildiğimiz Fransız Le Monde gazetesinde çok ilginç bir haber yayınlandı. Haberin detaylarına girmeyeceğim ama başlığı zaten bütün haberi özetliyor. Bir zamanlar garip bir ortak olan Türkiye, zayıflayan Avrupa Birliği için vazgeçilmez hale geldi. Bu haber zaten yeterince kafa karıştırıcı ama bununla bitmedi. Hemen ardından Avrupa Konseyi dönem başkanı ve Polonya Başbakanı Donald Tusk Türkiye'ye geldi. Bu ziyaret bütün detaylarıyla aslında bugünkü dengeleri özetliyordu. Tusk, Avrupa'yı temsilen Türkiye'deydi ve 2 hafta önce kayak yaparken bacağını sakatlamış. O yüzden bir bacağı aksak durumdaydı. Tıpkı bugünkü Avrupa gibi. Cumhurbaşkanı Erdoğan onu karşıladığında ilk olarak sakatlığıyla ilgilendi. Ona ne olduğunu sordu. Tıpkı bugünkü Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri gibi. Sonra ikili dönüp yürümeye başladılar. Tusk zar zor yürüyordu. O yüzden Erdoğan onun koluna girip destek oldu. Tıpkı bugün Avrupa Birliği'nin beklediği gibi. Son günlerde gerçekten ilginç şeyler oluyor. Türkiye'yi yıllarca kapıda bekleten Avrupa şimdi Türkiye'nin kapısına doğru bakmaya başladı. Yani önümüzdeki dönemde Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyeliği için somut adımlar atılmaya başlanırsa şaşırtıcı olmaz. Çünkü köşeye sıkışmış durumdalar. Peki onları bu kadar korkutan ne? Türkiye nasıl oldu da Avrupa için tek kurtuluş yoluna dönüştü? Bu sürecin sonu Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyeliğiyle sonuçlanır mı? Yani Türk milleti yakın dönemde sadece kimliğiyle arabasına atlayıp İtalya'ya, Almanya'ya ya da İsviçre'ye gidebilecek mi? Bugün bunları konuşuyoruz. Başlamadan da kısa bir hatırlatma yapayım. Bu tarz içerikleri seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Avrupa Konseyi dönem başkanı ve Polonya Başbakanı Donald Tusk Türkiye'ye geldi. Burada yaptığı açıklamalarda Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesini savundu. Aynı şekilde Avrupa Komisyonu Avrupa savunmasının geleceği için geçen hafta teknik bir belge hazırladı. Bu belgede Türkiye'den de bahsediliyor ve mutlaka ilişkilerin geliştirilmesi gerektiği vurgulanıyor. Bunun dışında Avrupa'da farklı ülkelerde siyasetçiler, medya mensupları filan Türkiye'yi çokça konuşmaya başladılar. Mesela başta bahsettiğim gibi normalde Türkiye'ye karşı haberleriyle bildiğimiz Fransız Le Monde gazetesi 7 Mart'ta çok ilginç bir haber yayınladı. Haberin başlığını zaten başta paylaşmıştım. Yani bütün haberi o özetliyor. Haberin detaylarına o yüzden girmiyorum. Tüm bunlar yaşanırken Cumhurbaşkanı Erdoğan da şöyle bir açıklama yaptı. Avrupa Birliği güç ve itibar kaybının önüne geçmek, hatta tersine çevirmek istiyorsa bunu ancak Türkiye'nin tam üyeliğiyle başarabilir. Erdoğan böyle bir açıklamayı neden yaptı? Avrupa Birliği nasıl bir güç ve itibar kaybı sürecinden geçiyor? Bu sorular önemli. Donald Trump'ın ABD'nin başına geçmesi ABD siyaseti için bütün dengeleri alt üst etti ve kartların yeniden karılmasını sağladı. Tabii ki ABD şu an dünya siyasetinde başat aktör olduğu için orada yaşanan büyük kırılmalar küresel çapta büyük kırılmalara yol açabiliyor. İşte bu yüzden Trump döneminde yaşanan büyük değişim dünyanın dört bir yanında belli başlı etkiler oluşturdu. Ama en büyük etkiyi Avrupa'da gördük. Batı son yüzyılın belki de en büyük çözülmelerinden birini yaşıyor şu anda. Yıllardır konuşuyoruz. Rusya-Ukrayna savaşı dünyada yeni bir denge ve bloklaşma oluşturdu. Dünya yeniden Sovyet dönemine benzer bir dünyaya döndü. Bir yanda Rusya, bir yanda Batı bloğu. Bütün Batı Ukrayna'ya destek verdi ve Ukrayna bu sayede yıllardır Rusya'ya karşı savaşını sürdürebiliyor. Ama Ukrayna'ya verilen bu desteğin omurgasını ABD'nin verdiği destek oluşturuyor. ABD Rusya'yı zayıflatmak için gerçekten çok büyük harcamalar yaptı bugüne kadar. Avrupa'nın tamamı Rus tehlikesini burnunun dibinde hissettiği için Ukrayna'ya zaten destek veriyordu. Çünkü Putin Ukrayna'yı devirirse gözünü daha da ileriye dikecek diye düşünüyorlardı. Yani esas risk altında olan aslında Avrupa'ydı. Ama en büyük desteği ABD verdi. Bunun bir sebebi var mı? Evet, bunun bir sebebi var. Avrupa zaten yıllardır NATO şemsiyesi altında yaşıyor ve bütün güvenliğini NATO'ya endekslemiş durumda. Rus tehdidini her zaman hissetmelerine rağmen birçok Avrupa devletinin kayda değer bir ordusu bile yok şu anda. Mesela Almanya gibi ekonomik anlamda bir devin, askeri anlamda bir hiç olması. Avrupa'da en çok şaşırtıcı durum budur bence. Ve dediğim gibi bu durum Avrupa'nın tamamında geçerli. Şu an ABD Avrupa'daki NATO üslerinden tamamen çekilme kararı alsa Avrupa olası bir Rus saldırısına karşılık verebilecek durumda değil. Zaten yıllardır Fransa Avrupa Ortak Ordusu'nu kurma girişimlerinde bulunuyor bu yüzden. Ama bir sonuç alamıyordu. Çünkü Avrupa devletleri sırtını ABD'ye yaslamış. Sadece sahip oldukları refah seviyesinin tadını çıkarıyorlardı. Ama şimdi işler değişiyor. Dediğim gibi Trump başa geçti ve Amerika dışında nerede ne olduğu hiç umurumda değil şeklinde açıklamalar yaptı. Eğer Avrupa Rusya'ya karşı onları korumamızı istiyorsa bunun bedelini ödeyecek. NATO'ya gereken harcamaları yapacaklar dedi. Yani aslında doğrudan Avrupa'yı hedef aldı. Bu da yetmedi. Şimdi ABD ile Avrupa Birliği arasında gümrük savaşları
savaşları başladı. Aslında en büyük gerginlik kaynağı bu oldu. Trump ABD ekonomisini toparlamak için ithalatı bitirmeye çalışıyor. Bunun için de en büyük ithalat kalemlerine ek vergiler getiriyor. Mesela Avrupa Birliği ülkelerinden yapılan çelik ve alüminyum ithalatına %25 ek vergi getirdi. Tabii ki bu ek vergi Avrupa ekonomilerine zarar verdi. Trump Avrupa'ya ABD viskilerine uygulanan %50 vergiyi kaldırmazsanız daha da ileri giderim ve Avrupa Birliği'nden gelecek bütün alkollü ürünler için %20 ek gümrük vergisi uygularım dedi. Avrupa Birliği yetkilileri bu açıklamadan sonra biz her türlü yaptırıma karşılık vermeye hazırız filan diye kuyruğu dik tutmaya çalıştılar. Ama işin aslı pek de öyle değil. Hatta bunu ilk itiraf eden de Alman Merkez Bankası oldu. Trump gümrük vergilerini uygularsa Alman ekonomisi resesyona girebilir diye açıklama yaptı. Resesyon bir ülkenin ekonomik faaliyetlerinde yaşanan daralmaya deniyor. Yani gayri safi yurt içi hasılada 6 ay boyunca küçülme yaşanırsa buna resesyon deniyor. Trump'ın gümrük vergisi kararları böyle devam ederse aslında sadece Almanya'da değil Avrupa'nın tamamında resesyon görülebilir. İşte bu gümrük savaşları Avrupa'yı biraz daha tedirgin etti. Bu tedirginliğin sebebi ekonomik değil. Ama burada bu gerginlik yaşanırsa biliyorlar ki askeri anlamda da sıkıntı başlayacak. Bu gerginliğin sonucunda ABD Avrupa'yı ortada bırakırsa Avrupa'nın Rusya'ya karşı hiçbir şansı yok. Türkiye ile niye iyi geçinmeye başladılar? İşte bu sorunun cevabı elbette ekonomik sebepler değil. Bu noktada gizli. Türkiye Avrupa için şu an iki yönüyle çok değerli hale geldi. Birincisi askeri gücümüz. Biz şu an NATO'nun ikinci büyük ordusuna sahibiz ve Avrupa'da savaş tecrübesi olan tek ordu biziz. Bunu bildikleri için olası bir gerginlikte Türkiye'yi yanlarında görmek istiyorlar elbette. İkincisi de Türkiye'nin bugüne kadar yürüttüğü denge politikası. Bakın Rusya-Ukrayna konusunda Türkiye hiçbir konuda olmadığı kadar haklı çıktı. Biz başından beri olayı körüklemedik. Hep bir denge politikası yürüttük. İki tarafla da aramız iyiydi ve bu pozisyonumuzu arabulucu rolü için kullanmak istedik. Ama o dönemlerde Batı Ukrayna'nın savaşa devam etmesini istiyordu. Çünkü mesele Ukrayna'nın Rusya'ya karşı galip gelmesi değildi hiçbir zaman. Mesele Ukrayna'daki savaş sayesinde Rusya'nın zayıflatılmasıydı. Ama şimdi geldiğimiz noktada Rusya askeri ve ekonomik anlamda çok ciddi darbe yemiş olsa da sahanın galibi olmaya başladı. İşte burada ABD desteği olmadan Rusya'ya karşı koyamayacakları için Avrupa arabulucu rolü için bile Türkiye'nin yanlarında olmasını istiyor. Bir de şöyle düşünün. Olur da NATO dağılırsa ve Avrupa'da bir askeri güç oluşursa o askeri oluşumun güneyini Yunanistan'a mı emanet etmek isterler yoksa Türkiye'ye mi? Elbette Türkiye'ye emanet etmek isterler. Çünkü dediğim gibi hem NATO'nun ikinci büyük ordusuyuz hem de nüfuz anlamında bu coğrafyanın tek gücüyüz. Tabii bir de savunma sanayimiz çok ciddi bir noktaya geldi. Adamlar bizim hangi noktada olduğumuzun farkındalar zaten. Bakın biz ne olduğumuzun farkında değiliz ama bir ülke düşünün. 2016'dan sonra 6-7 yıllık bir dönemde bir darbe girişimi, 10 şehri yıkan bir deprem, ekonomik kriz, Irak'ta ve Suriye'de sınır ötesi harekatlar, Karabağ harekatı, Libya operasyonu, Katar kavgası, Somali operasyonu gibi her biri bir ülkenin tek başına anca omuzlayabileceği onlarca büyük süreç yaşamış olsun ve gelinen noktada hala ayakta olsun. İşte bunun onlar da farkındalar ve Türkiye'nin kolay kolay yıkılmayacağını biliyorlar. Bu da tabii ki Türkiye'yi stratejik ve önemli bir konuma getiriyor. Neyse yani kısaca toparlamak gerekirse Avrupa Birliği'nin şu an Türkiye'ye yakınlaşması keyfi bir olay değil. Boşuna da değil. Onlar bir kurtuluş arıyorlar ve bu kurtuluş ümidinin sonu Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyeliğine kadar gidebilir. Ama tabii ki burada farklı dengeler de devreye girecek. Kıbrıs meselesi gibi, mülteci sorunu gibi bazı meseleler bu süreçte illaki dengeleri belirleyecek meseleler olacak. Uzatmamak adına çok fazla detaya girmiyorum. Eğer isterseniz daha sonra Türkiye Avrupa Birliği'ne tam üye olur mu sorusunun cevabını aradığımız bir videoda hazırlarız. Ama dediğim gibi bu meselede çok ciddi engeller var. Bu sorunun cevabı Avrupa'nın ne kadar köşeye sıkışacağında gizli. Ama bana sorarsanız zaten Avrupa Birliği'ne girilmesinden çok da yana değilim. Çok önemli değil yani benim için bu mesele. Biz hiçbir zaman Batı'nın bir parçası olmadık. Onlar da bizi öyle görmüyorlar. Zaten biz de öyle değiliz. Ama dediğim gibi bunlar ayrıca bir videoda detaylarıyla konuşulması gereken konular. Eğer isterseniz daha sonra bunu başka bir videoda konuşuruz inşallah. Allah'a emanet olun.